Vamos a reparar esta fuga de agua. Aquí está el problema. Vamos a cambiar desde el codo para poder pegar el tubo. Cortamos y limpiamos la superficie para que el pegamento actúe correctamente. Y así queda reparado. Las tuberías de PVC son fáciles de reparar, solamente hay que limpiar bien la superficie.